kabajikkia kabele'na tawafna takkamallewai, tippaki mata kabelena ka ia madile. Tippaki mata ko nakibonga tere ri amma, ka punna nia' tau dingin ramusuki kale-kale. Jabamang intu biasa naonrangi. Apa kebiasaanna, Daeng Tola? Sari sisa, niboyai. Iya, iya. Bukan sisa, coba kan sisa. Sisa. Lulu antu makanre siso. Alle katarimako sareta alle, ri untunta ko nakke mempo-mempo, passidakata ri nakke dende. Passidakata kuerang likariang, jasa na'bi kana-kana na punna kattena inakke, ikatte inde tola taparammata. Ah, sekalinya kappa cicci. Nasinggung-singgung mah. Ya, Pan, harus kinjo, ri pakamma dende katte, Pan. Jari katte cicci, Daeng Tola parammata. Tantu. Erona. Daeng Tola memang. Mai. Alleko cicing gallang, gallang makkurodo kupareke kupassikko punna bulai mantonoko iya karue. Punna bulai nangitua mako maku, punna matoangi taua tea mako langi-langirengi nitoli nutumpako na bawana jamatoannu. Le, le, le. Kamma tommi na baji. Poi jai Carlota kamma-kamma na. Pabattu-battu carita. Iya. Karena gosip deh. Bigos yang gosip. Salah tena kana-kana epo. Alle kasala-sala, kasala kila rurung, jula kila remba-remba, katau tea manu ri nakkendi. Maka apa nakatea? Anjo kana-kana pakacapi. Apa injo? Jangan pandang enteng ya. Iya, jangan deh. Jangan ya. Katau teako pakacai pingine tona ko kukabine kacapi kujaminna baju bejaiya. Sikangajang-ngamengang kubaya kondo-kondonu. Rua langsung nataba. Baju eja jammeng, siagang kubaya kondo-kondo. Ngapai? Sallo mako anne. Sallo mako anne nganu ka ngapa mampusu. Iya, na tena pakkalli'nu. Kamma rumboi. Nabangkako. Alle kukalika, alle cina indiku, kurompongi anu ero', nakamaija kusa'ring andiku bapale. Nakamaija ko pajinana ko ri maraeng, ko ri maraeng cini nuna inakke tunalele. Ipau-pau sikutu sibatu balla. Magosi tau injo rate ri batu, ri balla'na, Daeng Tola. Kamma tojeng. Aranga Daeng Tola ji tengnganre gangang na nacaritamo. Kamma tojeng na mana baru cella ja. Leko-leko tojeng katajenga na jina mingka iya jine mai na laki bulo kabarenga dile. Alleki bulako tena tongi ja pajinana ko punna teami mantoko kapauang majomang. Kaboya tonga ri kabondeng-bondengangku. Ih, bondeng-bondengi. Baji' punna bondeng. Sebelum a'rokong. Sebelum a'rokong. Alleko garringa pamminye' nikuna ni dampulu abanna garring sanda ana kucini' galle. Garring sandala pongoro ri kacamata, beru kamma kucini' beru limpuruki bukunnu. Ina anne mae nucini' kuta'murinu. Kamma-kamma anne. Cuek deh. Cuek deh. Tabulu mantong anak itu. Allele kalatea jako bedengang dilenna jai sakarolon, takondo mantongi kuciniki naung ko iya andile. Takondoki pada simbolenna ko tunu juku'. Nanasoangi kanrena lanabitiki juku'na. Naboli mami naruna je'ne' matanna. Nau'rangi injo rewasa ri Nakana taua rewasa ri balaloa. Alleka punna nuru-turui tonga nile ri wattu tarua-rua, ero' matoko tu mate ko nauko iya manile. Kono apa la? Utongi, utongi. Eroki mate ko punna nakkemi nalaleko, napalala maka mange punna nakke tanungai. Tampoloji tapi nakuonjoki tukannu. Ka'doro tongi, ka'doro sampai. Tampole bibing. Alleka ikau dende tau linoa tutuko ri panggaukang samarakinna kaberengang dile. Samarakinna napalingui Ibilisi, ka'dina roko-roko kusungkeako nyawa. Nanuciniki rahasia tancakko. Apa, apa, Deng Dola? Rahasia. Rahasia dong. Pertama rong asara kabaji, Deng Dola, deh. Iya. Teki rola pemain sambalu. Ni putar ya. Rolo iklangan sambil dipantamai asara, jadi. Iya, iya, iya. Deng Tola akan kembali. Ya. Deng Tola memang. Moi. Ini natanya anu. Natanya apa? Tolakan. Tolakan. Kami sari'battana Sarukan. Alhamdulillah. Iya. Sari'batta ipoi pikan doang. Jadi nyamanna. Iya, kau manjangi pantarangang di nakke manjangi lalangnga nakke silate, nakke para dongkomo silate, ka punna le'baka nulate mananganre antabanju tinroku lagi tinro nuku-nuku ma. Ma, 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 ma. Ante kau bateta nuku-nuku. Punna ilulu antu batena nuku-nuku kamma na Deng Tola. Nuku, nuku, nuku. Punna tinro turungka tau kawantai, tenangnya nuku-nuku ka. Alleka anjo naung turungka iya punna tinro kale-kalenna kucini' dongko'na dinging battanna nakalengkengi. Alleka kade' nakke tau rungkang di tenaja kusala rungkang ri boko topa nakke angngemba loko mami. Apai? Pelangngeri injo tau rungka. Kapang nagasa jiwa-jiwa rungka injo, Sa? Memang punna managasa, ita kuli sayu. Ri lajang kamma to. Nia' tongang tu Pak Haji Muhammad Said. Iya, iya, iya. Perintis, jiwa-jiwa turungka tommi. Iya, maki iya. Alle, alle, alle. Alleka punna nia' tau rungka nisigarapi ammojo ri tena maraeng sarenna nanawa-nawa. Alleka ammatteako matai jalele battompa bunting lampa makki nganre todong nakke dodoro le'ba' dupai. Iya, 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 iya. Alleka punna bunting tamangi a'dili katina kututu kale'baka mange nanasoro pakke'bu'na. Harga diri. Iya, deh. Jangan terlalu, deh. Pandempangi maramba. Inaikan nih. Kapunna rotta jattunu dupaka. Ngatunumi. Bakar aja. Ya. Sare Fortis kanda. Ya. Napilangngeri kanne kanda Haji Muhammad Said. Iya. Sare Fortis. Teka sanging karupai sanging dera andika sanging je'ne' mata mami sanging tungkana paeng tu tassala ri boriku. Alleka tena le'baja nangapa denna jai ka punna borika ja bella batangkaleta kusarring allo-alloji sicini'. Nia' video call. Gampang kamma-kamma anne. Alleka manne la, kori iya manne raya kori Jakarta kuciniki poeng gambaranu rinni mau. Iya, iya, cocok, cocok. Kalau kamma-kamma ini jammang anu, bela pakambani. Alle kurempe-rempeki sallang naung HP le'baka kuboli na kuballi nampa nani HP tena kirimanna. Alleka iya mingku ri subangngi kutalepongang di alle simpang nomorokku tena kutaenna ati nomoronu kanu tena pulsana. Cocoki, cocoki. Alleka nupale sogi cina kurupa mae ri ballakku kamallakko kapang nasambeang bayuangku. Iya, iya, iya. Morene. Di mana bulan, di mana bintang, di sini juga bisa ketemu. Punna le'baki sicini' kata beru pa'mai'ku, are kammami te pappajana le'ba' tungkona. Ah, hai. Romeo dan Jupri. Biarlah rugi 10 juta asal ku dapat cinta pertama. Saking cinta pertama tau Daeng Tola nakke. Are nu'rangi kutaeng ri wattunta kau apbayuang, ai manna cillaya la'bang ngaseng kasia'na. Maka apa bisa tama? Barulah ketemu lah. Barulah ketemu. Ah, hai. Kalau la mandi ade sanya maki mandi satu la sabung harum baunya. Hai. Are katte je'ne' lalang tembole nakke handu' pantarannu, ikau timba nakke le'ba' nubasai. Basa, eh! Tinggi lalangi', tinggi susahku, bintang di langit kakak jauh di mata. Cocok kita, bintang di langit jauh di mata. Jai bintoeng ri langi', na jai kassi' ri tampara, alena jai angngampa ri sikku ri kalengku. Oh, garring. Maka pada siapa? Ate mengkara kali kijijang ate iya maki. Loko inare ka bannaraki. Ah. Begitu memang anak perantau kotor bajunya cuci sendiri. Ya, kalau kotor cuci, ya, kok. Cuci sendiri perantau. Sendiri. Punna nusassanga bajungku, ndi', teako paronto' dudu, ilalang mintu sumangakku takkimbolo. Cobalah ingat waktumu kecil masih sekolah, sibuk sendiri. Kenapa kau sibuk sendiri, anak sekolah? Mau berangkatlah. Assikongola mako rodong, ana ri caddi-caddi nundi, ale lompo mako sallang nampa kupassuroiki. Iya. Boleki, alle sampang. Iko boko mi selesai. Nampa nule'ba' battu antu. Iya, iya, karena tadi sudah dipagar. Yang penting bukan pagar makan tanaman. Ya, janganlah. Kalau la dudu, saya maki dudu satu labangku, anyamang mentomi. Ri katte mempo raungangku, ri nakkijengke rateanna, ale tolong ta'rusa iya le'bakku utungi. Bura'ne upatto. Nyamang teallili. Sinampe poke tatto, tasungke anunna, banuanna niupake. Kammai. Kalau la makan ada saya maki makan satu la piring kita berdua. Are tuntunna ce'langa kupipi, kulure kukaddoka, amparisi tongi nyawaku ilalang tonji. Ai, ngapai? Slash antu lalu. Kiri-kirina tu Guns N' Roses. Inilah tangan, tangan labai mengirim surat belum dibalas. Tangan bae. Celaka. Tangan rompa. Ada nia' sura' le'ba' kiring ri dallekanna ballakku, ndi', teroki kubaca mingka tena sikolaku. Sabarki, Daeng Tola. Nikaleko mae boya bija andi, rupa mae pammanakang tamba-tamba kongka. Ka, ka, angka, angkanre, angkana, caca. Tambakong kana kau sunggu pina mammoterang nainroi kutuleko naliliki kampu gallo panggaukanna la manupa tea-tea. Anne katenga nakutea ri katte galle, mingka pikkiri karorong gassingi jari. Gassingi jari kau nakakkali ate tanggaya, kakakkali manaung le'ba' tompa lakutamuri, kakakkala'na lakukakkaliangi pole. Iya, iya, iya. Jo, kau dina ngakkali taua? Karena tau tuntuki bajiki ro, nakakkali taua. Iya. Alleka punna nia' tau kasi andile ri palana nakucini' jaga tawanu. Jaga tawanu, na? Astop. Jaga tawanu ko punna manginging bakiti, punna sa'ra jelloa, niaki pamma'risinna, baju ejaya, ero' kudu ini oje. Angngapa tu nasai baju eja? Le, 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 le. Alleka kadde nakke injo paoje kalle, nakke tea gandeng janda tulolo tompa. Ih, ngapai kompleng antu janda langngereki, eh? Tulolo tompa tu tenaya bayuanna punna lero ri kau. Pikki-pikkiri' koro, namarakinne tutoaya ampa'mai. Kode mate tola, eh. Aspadaki mamana. Di bajeng barang. Alleka nampa lampa ri sumpaeng denno jenna bisiki ma'ammana teaki sallang. Teaki salloi nakke dinging kale-kalengku, punna dinging pakasia'nu, ngalleko lipa' nukalim, angngalleko pole salim, nupalangga baji'-baji'. Remuski. Alleko keremi patanna studio galle, rumah mappala' kanre, appala' kanre. Sinampe. Janji sinampe kummantang tette 4, tette 4, nisalla'na ko lampa ri balla', kusaleori amma'na ri balla' tommo. Iya, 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 cocok. Allekania garring ri kalangku galle, temi lomo-lomo, akadeki jolo. Kadeki jolo kanre ilalang lombongang paccambe'ro, matongi tau niaka tanring, menaja anging namambulung kale-kale. Iya, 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 iya. Oke, sambalu, terima kasih. Lewa palakkance, palakkana dentula. Ya, ngiri isse. Terima kasih Sambaludin, lanri niatta jana bilangngeri baruga. Iya. Siagang Daeng Tola memang. Mai. Iya, siapa mi kallai Daeng Tola? Alhamdulillah, tenapa. Iya, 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 iya. Nakana Daeng Tola nucini' ana' sikola, ana' SD. Pai Sambaludin, terima kasih napalakkana maki, nakke Nojeng. Iya, nakke Daeng Tola. Iya, palakkana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mari, Idi. Mariki.